Khilijak jaduni khorang pandao haina hai jotono lamsogo khakhayo jotono kaham kurung no tongbaina hene thanai salo norongno kokri kelangman tongoang chini tripura hasteni kabangma athukri rongno norongni baskango tubui borongni langmani kokrok sai khnarana hanai hangkai amo haikono khoroksa athukri hini himke chaklak aitorma himke chawano chini kok borok chamung haparni aitorma himke chum belai chakuk nai hangkai abo simia chini kok borok chamung no sakao kasaro thine borongni yak tongo hingke khakhayo olobo tongnai thiyasak tongnai hingke chung lamsok layano tinini naurai jugno belai khe rachamna kurung hini sini jagui tongo bukhuk okra sadona riangno lamsogo bukhuk okra khulumka bahai tong saga digi ang to kaham no nung se bahai tong sade ang kaham no hingke pandani puilawo chung nini rachamung khanawai chengna muchungo tamni ke asuk jora kaham malaikha nungbai tini studio ni thruti pandani thruti pano rachamung khananani jora mankha belai kapal kaham chung hingke tangsa rachamung ni bisingti chung panda chengna muchung ricamung to ricap lainai panda pai sak no ricap lainai abo to kok bosa lainai engke ricapna sikang sanamu jungo no tai buskang nai to nai takhu buk sungja to sanamu jungo nung to saklai rikha ricapnai kurungju athu kiri po tamo po rokhini abo to norokni bukhani kok eba joto jani ja wan sukmani ta abo engke ang to sasakno sakno ta ang tini jora athukiri barachamna kurungju khini wansigi gosi nei mane akhu abo to nini kokse pia haste tripura haste ni lukorokhe amo haino wansugo jongo tai angbo wansugo je asuk again simi rechabai phaimani taksu jara je rechamani amo su khana to rechamung khanai phaika kok borok rechamung rok inkai rechamung rok khanai nei wansugo amo hai tai kurung tai sabutong kok borok khaparong ke to haino main laisinai fia hai pano an sai kurung ban se sekang chamne ko ma tongo bong boni jan mata ke ani ang hain khatai ko nge phaidi kula sekang ricam khala nai ke folk ricam chini tamahne omhai ricam to boni do pha bunuk jagya boni hayang bunuk jagya obo chini simino ricam kai ke abo folk ricam obo sekang ricam lain ke phaidi til khujang janai mahini abo ricabano belai kno khna thok amo hai ricamung sur rokta buini hayung khna glak no obo chini oro simino mano obo chini hasti ni folk song rong ke belai kno khna to abo to boi bai shoi ne jong subai ya haino iko dai ko modern song ke to buini oro botongo ke abo to je folk ricamung ta bang ricamna thai tumune abo ke buini oro kri dai ko chini oro simi Chang chang dai ma hin thing chang con lai ma tuy lu khơi chang chang dai ma hin thing chang con lai ma la maru kung li ru jung bang thayo la maru kung li ru jung bang thayo kanai se hindi kon mo kanai se
नहीं वसी मबा साल का नहीं वसी मबा सारी दिशांदो como सारी दिशांदो साल था नहीं साल था नहीं साल था नहीं वसी मबा गोल को हम सांदो आता गोल को हम सांदो तुलो खुई जान जानाय मा हिं थिं जान को लाई मा तुलो खुई जान जानाय मा हिं थिं जान को लाई मा लामारु कुंगलिर जुबान थायो लामारु कुंगलिर जुबान थायो काने काने से हिंदी कोलमो काने काने से हिंदी काने काने से हिंदी कोलमो काने काने से हिंदी काने काने से हिंदी कोलमो काने काने से हिंदी belai khanatok suka tamsasinai tuiluk khuijang chanai mau tuiluk nongkha khorang bo asunu khanatok tei kok thaibo anga suk riang kok rok bujia phano kok thai rok bo khakai khanatok nongna ne sini folk ru samung sing ke ba ha deba kai ang chini naitong nai lukurong no bo sanam chungo chini folk ru samung hai khanatok modern ru samung joto no ru sabo fia folk ru samung hai khanatok modern ru samung asa khanatok rimeya abo kubui kok abo ulobu amu hainu thanai angwan chugo kai baino ang kaisa poilano kok sungna mo sungmani ke bu jorani simi rchamnani rok chengkhatai sabono nugui bukhawa rchamna rok mo chongkha abro kisa sai khana rutta bojora abuto tamsanai jara ini simi to kisa kisa to rjabno phaijakno school rogo kisa mise rjabo ke omai ke o rjam hapara phaiman kanke pula sakang to cassette rogo tangsa tang rjab kha abongkha 2003 2004 ajora rogo apuru tangsa tani cassette rjab kha rjabino nogo ajugi tongra kha abuni ya gulo da kuplai bini anda kuplai na saya sekang tek yo kok tongko abongkha rjamung kese do ang rjamani sabor jabrika abu to saya koble ang pois tong sagarna gitu kumari yang janai khoroksa belaino suikurung belaino rjamung sur rina bukurung belaino borok tam sanai sajaknai moto kok these kuri gitu kumari yang koila sonni bo bokhorok furungnai rungno go furungo gitu kumari yang bo rijab mung tiklenai ni kori yang ni rijab mung phonangkha kok borok de rokni jomate bibinno tribe ni rijab mung tongla ke amu hai ke bo rijab mung tiklenai ni bo wansu kata bo sai jung no wansu gi nai chini para go phayo chini para phai nei sabor jab nai tong kri nai to phai kata boi ko chala phonong kha buri phonong kha nai khata bo inke salsa chini oro phai kha chini para o phai nei sabor jab nai tong inke ani kaka song haino sadna tong bo bahai jani ri jab bono nai nei ding rong jakata inke ang to tongo no inke tai para ni khoroksa khorokni buri chala ka bomana tongo ori sona jak ma hain khatai ko inke phai khabo inke aro tai bor kaboma tongo gitu kumari ang saichung ya o chini kaka rajendra riang bobo tongo tekrosa kaka tongo dasroni bini bufa bo tongo afuru dasroni bini bufa borok joto pal ki milioine an babu tongo logio ke tamsanai anke joto borok phaika phaino khoroksa jongno rjab ding jakhatai ko ke afuru to kok borok rok to asuk rjam kri ani bukri buni basuk khnaya anke hindi rok no rjab mak thari khatai ko khorang just borok khorang khana bagai simi sengke ba inke hindi rjam tangsar rjab khare ke rjab kha tai ani ulo tai khoroksa khoroni borok rjab kha rjab ne ulang no siling kha siling ni tangsar mar jab kha bin kese do puila abuni agulo tai tangni mar jab kha abong teng teng tei ko ro haike sukpai tang ba inke omo to kese o rjab ma simi bai to asuk bui sinigla khamu obo tabugang bui joton buskang procharo phaimang gangke da goplai bini timo buri rjab ne khoroksa nangjagi tong ni bonai tu khatai ko
naito kanke da sorotno sa khabo buri khoroksa nongni ayuk to tong rizabnai bo haike naito girdi sake da kople bo u angke se do kisa rizabmani rok saiman na abagi se bo sahor khana tai ko ke bo sahor ke da sorot bana phone kai sahor ka sadna nung phaiman nai de ni rok ke ang to stage perform rok ta su khaite ya ke live perform rok askurung ya bla boro rung to nai no rung ya kun phano ja haino khorang kisa jamang kha ang ke rizab ka asuk sing ke ba पुला ba jotono rungya haine matango rusmiya asta rung ya se tam sale ke phai tam hinai da sorot nang saka borang ba ma de man no ya hi nogono saklai khata bono ke tofna nung phai nei di bahai ang nei di ke phai ka aur tola phai no binoro tongkha to ino da ko plai songbai kaisa kaisa program oti langja kha rjab kha heke tongte no da ko plai narogiri kha ke ko narogiri kha ke no yang program thango homo haing tengte gobang ma program mang kha gobang ma borok bai sini jakha gobang ma rjab mani thangkha hai dai ko 이게 백이샤 숙나무 정마카에 제 nungto sai khana rakha kam kong no just baike aje samung hapara phaite ne lama ro kuno kebe mung ro ba mungsasu struggle ro khaina dena kha struggle le asuk ano ang mane khaina nanglia ke kebe mung basuk phailia ni tamo hinai bujoto ang simia o tai gobang ma rjab ani sikang jera rjab nai rok borok bosao sadna songba kuno se khaina naya phai kha rjab ka kaitanga ain sao da borok inke asuk kebe muruk le phaidia belai ka to phano kok singke ani langmo kaisa muni kothok tongodo muni kothok kok kaisa tongo bang saik nare wanu tamungkha irjam to aswang rjam na sirungya tam scale tam ono hin sur tam ono hi bahai ke tal tam oni si kun si sia ke tam kha salsa chini parao program kha jumia festival kha ta aro da couple song phayo chini para da couple phayo ke darobin da joint song phayo manusi song phayo bayu sobutongo darobin ke da joint ano rjab di hin kha ta ke da joint totor rjab di hin kha bini bo hin kha aro parao bo ani kaka songbo u kisamisa rjab khaba inke rjab di hin kha ta borok bo ang bo kun silia haino rjab na hin tong thajak mani ta siri haika borok stage horn kha horo program khe rjab mani sur ke biang tal ke biang hai sir rjab tong siung ke ba yo muni mar tam sei nai afro tang to kun sia to phana kisa mane rjab thoya lang tong kha tal sia sur sia phano loi sia phano rjab thoyang ui tong mani ablang saiman tong kha inke haino kun rokom tang ni rjab khado rjabui nokhor mani pore ang thangkha yani yong sungno ga jui tongkha inke bai ke jane bai sogui kha hai nor tam khai tongsa inke tamo inke nine mano nai tu tungui so la tha kaisa tui jak so amani ya gola tha kongsa tongpu mane ano bunai ta bo stage asuk borok kemon buskango tangile hai ke rjab kha mane khna thongli atai ko inke ono saba sa hai ke rjab dehini buna hini nai tuk tongpu bo ma kharmani aro ni basa oi apono tapuno muni na musung rjab na tabuk to kisa sur ebar loi asuk sia phono kisale sidrok khata inke abo lathara kiri de simang kalai khana ta mane lathana kiri sima nile klaya haino mo hayang tengte noi kota sokpai tanga tai ko to abo to okay tekisa kok ngai bor chamung bai puila lukurong bas ka besi sini mung mang kha bor chamung bai bai sini mung khong abong kha ani langma je puila chamur chamani abor chamung tabuk khali sini dengke kisisa khana ra sirita angke buibus sini nai tangnai kan ya ang just kisa hen dui line hener sono sarui sanjao hon sungya no khani tal no asai sarui sanjao hon sungya no khani tal no asai kasabidi no
파이디 니니까라 못되비 사르이 산자오 헌승야 노카니 달노 아사이 우리 자몽 아이씨 뭐하러 길자를 정고 사실 아주 크나도 자몽 그나이만 또 너무 좋고 다 파이턴 니맛 가가오다 우리 자몽도 땀 사시네 우리 자몽 걔도 아버 사나서 꼬꾸리카 borok hamia bo hindi borok sitra bo hindi borok kaham bo hindi joto borok se recha mung ke kobar lu burcha bo na rung ya recha layo khnao cái cái sa có thể chừng जे tao modern recha mung rok recha bai jong cái ang ka se kok sung nam sung cái modern recha mung no simi de recha khan ke chin kok borok recha mung rok kuchugo kanai na chini folk recha mung bai modern recha mung bai kani nu sap khan kai chini kok borok recha mung rok sa kanai abo sai ka recha mung sa kau kanai folk recha mung recha bui bo sa ka kanai modern recha bui bo kanai hai phano folk no kisa juri na nangnai tamin ke folk recha mung le chung recha bi hin ke tiruk bo kamai sa thangnai kamai thangkan ke chini o Tripura hani ba chin borok do phani tongmung chamung bomti buino chung phunung mayang nai buibusi yang nai inke abo to tongono abon karibo angke chini je chamung tongmung kanmung chamung abo sang buino phunung namu chu angke abo to chini je folk chamung ro busuk se khna tho buibo paya abo se pula sakang mana nang nai rungna nangnai buino khnari nai chungru burjap nai abuni ulo modern de hinai western de hinai nu che man rjap de ke tabuk to modern rjap nai rok si kabang kok nuk jagoi chong ke tabuk ni generation ni charai rok hadar haste ni hindi rjam ni sur hai rok ke je modern rjap nai chong ke amno semi follow khai chong ke chini nai tong nai tabuk ni chirai rong no ba je rjam haparo phaina mo jung tong nai ba taw haparo kedal tong nai rong no chini folk ni ba gai bane chini folk rjam ni ba gai tang he rjam nan nang tang rjam ya ke bumu hai ong nai ba omorok isa burung no bujiri sai kana sidi abo inke to tam sanai an nai tong khana takukte bhuk song sak chalai sabaksa tab new generation ni je sikla chalai rok norok no kok ang ba kjanai sabo just ang kisani bukhani kok sanamu chungkha ang sahor kha norok jajak ya phono ngai eba jajak nai baksa obole ang semeya tam ni sa jage nai kubi kok no joton sa jago inke ang saya je borok ni chamung ya kaham no borok tabuk je hindi chamung no follow khai borok chamani modern chamani ka tang sang khna tok no chamung kaham no ebong rijab nai robo kaham no rijabo khorang bo khna tok na ka rijab nai bo rijamung bo kaham no nokhori tongo belai no kaham kok abuni bisingo takukte buk songno rok chini o je age ni siri sitini je rijamung rok abono logi tuidi abono tapok di tam inke kjam old is gold jagma hai tai ko inke abono chini o folk rijamung rok no rok rijab di abono bo tikhlai di abuni logi ktal hai tai ko kjana mutu mata borok no ike tabuk chini je Tripura haste no naikol tongai chini kusu saga tong asugoi nai tongai rok naikol tongai saga ya mane chini je Tripura haste no naikol tongai adong song acha chini folk no tui bom hai samung rok khai tong ba sam khai tong ma rok de nok jak no de nok abo sare samung khai de tong obang ka tam sanai borok chini je okra adam song borok chini borok ni kanmung ke chaja go belai januk mani tai ko khna mani nukmani chini borok ni kanmung chini borok ni chamung ke borok belai no chaja go borok
तब दंसो जागो कमेन्ट मानो गोबां मानो गाहाम कमेन्ट मानो इनके बरक जे मानसाक बरक सामु अबो चिनि बरक दफानि जे रिचामु रक कानमु रक न तैबो कुचुगुति सानानि बरक चाइतो होय दंबाय खोना दंखना इना आंखा खायो इनके बरक खायखनो साकथारि थांथुं चिनि बरकनि बागै गाहाम नंनाय अबो चिनि त्रिपुरानि बागै गाहाम नंनाय बुनि मकलक जोंखे नुजाना बागै ताइखो अंके आबोनो न ताति साना नांनाय ओंखाय कक तो सालायनाय जों ए कक सालाय माने गोजा रजामुंबो मा खोनालायनाय आसु रजामुं फाइसिं मा थांलाय फैनाय ए तामने जों यागारि आसु जरा काम न आसु जरा काम फाइसक बायजाकबा जों यागारिया मांना खिबिया के हाय दैदांसा निनि हामजाक मानि रजाम माने नंबो रजामुं निनि रजामजांनि बिसिङो नं जे रजामुंना बेसे हामजाकको आबनो इसा खोनादो अनि हामजाकको मानि रजामुं खाइके खापाया खराय रजामुं अबो बेलाय के हामजागो ताको रबि देबरमानि सिजाक रजामुं बेलाय न खानथगो जे बान्दाव न थांगो आं रजाबना हिनि अ रजामुंना मास मारजाबो आसुके खानथगो रु बुरजाबथगो सुइनि बो आसुके सुइखा आंबो बेलाय के खानातगजागो तामने के जों बेप्रो जेरायप्रो नरंनि रजामुं खानाखांखाय ताम सानाय जोंबो खा गायफेम जों फानो बायसं हायके रजामा हायके बरंनि खरां हायके आव हायरंबो खा गावता ना खरांले निनि बो आं खामानि नंबो किसिम सोलाय जाबो आं साइमानो खरांले निनि बो खाथाक नं इतं कतिके ताइबो नाय दुरुक नाय ताइबो नं ताइ गाहाम के खायनानि चाइतं दिता नरंनि हामारि मा खायके नरंनि जबाम हामारि तो obviously दं नाय नंनि जतनि ताबुक जे आं हामारि बा आं दिने बेसाबो हे मुताइ सिरवन गाहाम के गाहाम लामाति हिम मुताइ बरोथन नं बरोथन जबाम बरो आं तो हामथुं नहिनाय हामथुं ताइबो कुचु कादि निं खरां ताइबो हामथुं गाहामथुं फाइदिंके खापाया खराय नों बायरोमानि मुक्ति तियारि ओंखार खापाया खराय नों बायरोमानि मुक्ति तियारि ओंखार हारों हागो
그렇게 और जब करे के तेव से खरा मुसंगो अब ते पास बाइक लगा नि बखानि मुसंग मानि साइमे नाइ तंग नाइ लुकुरो बुदा म हाइ नंग तंग आं हाइ ओंखाय गोसार गोसार किसे किसे बरंनो बुखा आं कक सावैने बुखा जाला खाइगोना सानाय कक दल सालिनानि नांगौ गामनिंके काइसे सुंना मुसंग मानके म हाइ जोंथ' साइमानो गोबां मानो रोजाबजाक ककबराव रोजाबमु थान रियां रंनि रोजाबमु थान आउन बिसिनि रोजाबजाक रोजाबमु खाइबुसु ओंहा दाबसु जारात ओ रियां बेबा रोजाबमु बेबा रोजाब 80 रकम खोना 80 85 रकम खोना बेलाय जामानि कक खाखायो तेबो बुसकाको जों खोनावानो तेबो खोनाद रोजाबमु फाइ रक दंमा दाम फाइ रक दे दं फाइ दं ताबो रोजाबमु तांनै जेंलाय दं आबो पाइसकियाखो बो दुर्गा पूजा न सिगां रगो थिखले माननाय आबो नाइले दंलै ता केबा आं लोकरंनो साना मुसुंग नाइसिं दंनि आंबो नाइसिं दंबो जिनि बुखु गफरा साधुनारि आंनि तेबो रोजाबमु गदाल फाइ दं ओंखाय जों दागतेनो खानानानै मानानो हनि वानसुगो दुर्गा पूजानि यागल'सि खानानाय गोबा बा दुर्गा पूजानि जरावानो हाय मा दंमोन ओंखाय तेगेसे को ओंखाय जों रोजाबनांथन मोसानांथन तामनांथन आफ्रो बुखाव काइसे मुसुं माने खरसा बंना नगले जों मुसुंनि बाके बनि रोजाबमु खानाय बा बनि मोसामु नगै जों आंबो हायना मुसुंगो आमाहाय माने आइडल दंगे दे खरसा जिनि जतनि न खरसा आइडल दं माने के नि के साबो आइडल नि नं चंखा ओ त्रिपुरा हेनि बिसिङो दे ना त्रिपुरा फातारनि साव त्रिपुरानि फातानिबो साइरसिदि त्रिपुरा हास्तेनिबो साइरसिदि त्रिपुरा हास्तेनि इंके कन्थति जमातिया आनि आइडल इनके चिनि हायुं हाकोतन इंके लता मंगेशकर सिनि त्रिपुरा हास्तेनि बुकु कन्थति देबुरमा बन खरांगे तो त्रिपुरा हासे गनंगै जतनो जाजागो आगेनि चिनि कक बरक रचामुनो बरकसि ति फाइमानि हाइकलाय हायदिबा इंकाय ताबो आबोनि आगलो नर आबोनो मानजोखा याब तलितो बुदानि आमरे नेक्स्ट जेनेरेशन मानजोनाय आमा हाइकेनो जों मा थांलायनो हायदिबा इंके तेगेसे सुना मोजोमान इंके जोंथ' साइबानो निनि गोबां मा फिल्म रगनो रोजाबमु दं हायदिबा इंके बो रोजाबमु बो फिल्म पुइला नं रोजाबखा बा बो रोजाबखा फिल्म तो काइसा फिल्म तो उनखा शुटिंग बुंखा किन्तु अब के आसुक ताम जानेंगे अब के रिलीज लिया अब निउलो फान नि फिल्म काइसा न फिल्म फान फिल्म तो सेमन खाना आरो जाव खातांसा अब फान फिल्म न पुलानि जामु अब निउलो मारि फिल्म नि खाइजाक मानिया मारि फिल्म तांसार जाबखा इनके ताबो तामसें कामु फिल्म नि बुमु lang mahini tangsaya kok sate kok kormani nadi lang ma film tang nei sapkha lang ma film tang nei inke tabu tong khorni film nokhori tongo katal aro tangsa angkai tebu gabangma phaisi jongbo e jongbo naisingim tongnai film rogo rochamung ro nugui khanaoi samsanai आसुंनो खादं थगो जों वानसुगो जों बेलाय कपाल गाहाम नायबा बेलाय गोरोंबो हिनजांनाय जेनि कपाल गाहामलाय आनिसि आनि तामोनके नरखाय बरक माने ताइ त्रिपुरा हाव गोबां माताखौ बुहुक सं बंनि हामजाक मुं बंनि याजाक मुं गाहाम मान माने बागै कपाल चिनि साम आनि हामता साना थांगेनके चिनिबो कपाल गाहाम मंगैनो आसुक गाहाम रोजाबनाय गोरोंजो चिनि हास्तेयाव आसायखा तै चिनि कक बरक रोजाबमु नासुक कुचुगो तिसाइ दंगो ओंखाय आबो साइ तै कक पाइया कपाल हामा कक इंके साना थांगेनके जों नाइनि रक्से नाइनि ताखु बुक संया जाग यांके गाहामके बर एक्सेप्ट खायके बरनि चिनि कपाल हामतुना हिनु
아스 카나도 로자몽 로자비정에게 사백에 부카 아울레 버럭스 세만치네 무슨 감함이야. 사이미야 안게 다마 행자고 말에 아스 카나도 로자몽 카나이 정에 때 부카 동토게야 바 부카 서던제게 아마 해 웅미시마야 아 카카요 지니 나이 정나이 루그로 아마 해노 응동나네 그러니까 니니 이제 필름 보려지 너 사만이 판 필름이 아주 좀 당사 저기 카나다 쓰린게 좀 저도는 뭐가 난 되게 난 저래 나싱동 음악 같다 디라인 수 저기 기사 핸들이 크네요 너. 아 카노노 아슈그르카 리오 르나이 트야샤 카노노 아슈그르카 리오 르나이 트야샤 까양보 노호로 우양보 노호로 니니 무카노 문의 자키 카노노아 아슈르카 리오 르나이 트야샤 belai khana tok suka or chamong tam sajine kok thai be sabaya inge ang khana tok jama haino chini nai tong nai lukuro bo khana tok ja khana ni ang khakayo inge abo shimiya chini nai tong nai lukuro ni bising khoroksa khutuk chu hamjang ma khalai jak rok bo tong na borok kisale borok ni khachuk sarong na muita ma khana or chamong ni bising di hai de bana inge haino hai chamong ni phaiching no thang pina yang te kaisa koi mong tong ani ang aru chamong no belai hamjago aru chamong no kisa khana de langma film ni je wain khilimani ro chamong o wain khilimani ro chamong ro ke tabuk ni chrai ro ke kis khana liya hinjang na he de bang ke no ro chabu ya no mo thangai na ro khawa belai ke ang hamba ya pharo asuk nangmani ro chamong ro no mo thangai na ro mani ke hai hai tai dang sa aru chamong no khana ro chini lo ko rong ni khana bo khili re ro sidi 어거를 구분을 사가노 와인 클리마니 잡몽 따북니 지라이로 크스크나야 아길이 앙복나카 안스라이 푸루 크나 크나카인게 무스무니 작네 블레 크나카인지 사이마리수 지라이 클루이 오바이게 부이 안에 아마 성 와인 클리우 야나 무투이 동랑 바이게 사이만사 아 말 이거 또 하나 사오다 버럭 나나 성 사오를 잡이 하이 그 기름자 크나오 기사 또리 빨리 또 크나오 이게 wain khilimani jamu langma film ni jablai ning ke faidi bulani no simi kisa henry khnarwanu rupaini budugo ranchati waingo thuside chakulum thuside rupaini budugo ranchani waingo thuside chakulum thuside onokhani tali muktere tubui nonole khilina paitikha onokhani tali muktere tubui nonole और जब ताकुक जयंत जमातिया और जब बेलाय के कक थाइ रक ताम सानाय आबा एकदम कक थाइ कुतुक हिनजांनाय चिनि आगेनि जामुंनि कक थाइ रक बेलाय नांमानि ते बेलाय बखाव नांगौ ओ माहाय कक थाइ रक और जामुं खाव नांगौ न तामिनखे निनि कक न सासुयां मासासिनाय जिफुरु दा जयंत बाय दा बिसनाथ और रिजाब मुंना न रिजाब ना बागे बरक साहरखा आनो रिंखा
tong thok jak mani ta se dan bukha or jamon khna hoita Mm. wai khile mani re jamon aso khna ta ro jamon ang mar chap nai ni tong thok jak mani tai ko abono buji ka no tam sana nai ka mai as khana tok ro cham age ni ro cham ro mar cham nai ke se bakha no to bai buka se mai kapal ka ham hai ma tong hai de ba inke tam sana ta ni jorani chini bumar ke to basarang no muthuna ni wain khis khili ya hai de wain ro chini je age phakla yo wain jo ro muthumani charai ro muthumani wain khili ro sabu muthumani ro aborong no sunuk jagli ya tawo ba mobile ya fari kan ke charai ro to mai ai de ba borok tabu wai khile mani re jamon khna oi thuya mobile se busi thu sare ro ta sa sile ke o atruk amo ha ke no kamai tha na yo chini je age ni to chamu ro tam jadu koli jang thon tam wain khili mani kama ma che ro chamu ro ke ang naya je bui uta nai thon je lukuro uta nai thon chini age ni ro chamu ro kamai thang ton ni asu khana to ro chamu belai ke cham ro chamu buini haste ni ro chamu ro ni sepan ke cham hi ni ang je khana mani chai ma dong amo hai ni khana kai hai no hai te dang sa ro cham khana na ni muchung go abo ke mari film ni a film mo bo nang ro chap jak ni nang thai sing go sa kan ke a film ni dang sa ro cham ke khana ro di chon mari film mo bong kha takuk milton ni suijak ro chamu belai no khna tok tok ro chamu ro chamu Katoka Fia Dazen Damilton ni je bor chap mani khatok khano kubino khatok khaino masa sineble bini ar cham abo tam sanai si Hamilton bai ni ning ke to abo khana tong nai na abo tai ani kha sukcha chalia bini khe thas kir chabai thanga tai ko do kisa do khana ro kisa henel layan ke kisa nương bay cay mani thay chumu dorong pai nương bay cay mani thay chumu dorong pai bala karna ni faidi rojongo baui cheche mar chabo rojongo baui cheche mar chabo chungno lam shokna Juno lam shokna bagi nung bai kai mani thay jumu dorong bai nung bai kai mani thay jumu dorong bai bala karna ni faidi hai no hai age ni jora o tlangeri ma hai siong siu mokol buskango nugui tong ma hai ma tong ha age o je jong chini nana thago songni khuga khana mani age ba hamjak lainan thang ke khuk si hamjak lani jaga hai ma khok a huk si mane hugo jong kam khaina thang kan ke ba hugo mai kaina ni mui ko thungro kaina thang pro apro yagul khilai adi ba o kokli kisa masale ne nung bai agio chini borok rok hamjak lai yong ke ba hugo simis thang lai na bere nani mane hamjak lai ni agio je hamjak lai ni bisingo kok ka khai ke no hukmang no koron ke hugo se thang lai na borok abo tam sanai age ni jorani kongo kaisa juda haim tong boro hugo joto yagul khilai thanglayo aron besi koni noglai ham dol ke thang lai yo busuk tong tho to na taugle chini jaiti gusti malai lainan si jora mai ya hai ba ke age ke kamini joto borosi thansa ke hugo thanglayo ke busuk tong tho ke ma tong laina ke abono wan cho abo ke joto no Facebook abo si malai laisio ta ke Facebook se malai laisio inke tam sanai jora chalai jak hanke boro bo chalai jak thango tongmung chamoro bo chalai jak thango ano kaisa kaisu amo hai kogro belai khana ngo je kotoi ko chalai jak phono tabu selena bonango new generation je babe naithok nuthok tamo abono ruthana nango khaina bonango hai hinile chung
아기 지니 제 시리시티니 또 뭉짱으로 뭐좀 보일 탕매야 제 kaham awan 좀 나룩나이 못탕 나룩나이 제 기사 하면 때때로는 게좀 기빌 만어 abu bukong no oni ni kok saman jaran ang ma manju ko tam thane kaham nan kok ke je chung apro rogo je thansa ke tonglai mani help khaile mani je abu ke naruk nang nai help khaile busuk mani khoroksa na puido khai nai tam sine agile tam se agin kok na tam sa sinai tabu ba kuskuri kha borok hamjak lai marok khairok marok maya khaile marok tam sinai help no help je help khai mani amo hairok kabang kus nungjagia hainong thanga jotono ani tongkheng kha ani hayong ke pai kha amo hayong thanga agi je mai mui rok tuni salai mani aborok biang jang kamai thangka jangnai jotono janja nogo chopjak tongma hai nok kana kini borok se chini lai yang thangka ai oroni kaisa kamini borok tai kaisa kamini borok no chiniu agi roga hai agio tinu inke tabukle tam sai tauno obani room building kaisa no obani room ote kaisa khoroksa ni room ora se chini lai ya agile para rogle agile tam sinai o parani te kaisa parani busuk ki chini lai na okra chakra rok haino kes abo ta krikha abo ro sanamu chunga gini hai hamjak lai khanke maya rok khaile khanke tam sinai asuk jungjalok lagla kham sugunjalok lag khairok marok se kuskurikha borok dokane tam sasinai asuk tongthongmani jorao tongthongmani kok salemani gazaro kisa kisa khairok lai ma tong khainke hamjak lai ma tong khanke busuk se tongthong he deba abono kisa tabuk ni jora ke kiri tungnani ho tamo jani uno ya biang tamo na hai kiri tungna mang ke hai kile bhai gyang nai abono ta ke age ni tongule busuk tong thok thok hai ni tong layo cha layo nasle lai ma bukri joli lai ma bukri bule lai ma bukri busuk tong thok na abono tabuk to jora selai ka ba chanani lama bu kisa judang thanga abo kokre abo ongna nango chung develop ongna nango develop ni thangtene je chung chini develop ungdi fia khoroksa tanesle di khoroksa no tamsinai takhibidi tola takil khaita nung develop na ba digi lama thangdi logi ni je mansak no abrok no bo sotoni tilangdi aisi belai nangman hekse develop nai ble nung ang simung nek bo tang thung bono nung noriton ke bhai kyang naisa heke tong yeble belai nangman kok sai khana ka chinim ko khara engkai jong haino hai da chamung ro ki filnai kok samani bkha bo ki filnai kisi sa leng lamani ya no rok choya oi nai tong dis chini khora